Okay welcome everybody מ'האלט סימן שין ט ו סעיף י ג צום סוף page two 50 so אויב ס'פאנגט זיך אן page three אדער four איז מען שוין אריבערגעגאנגען אסאך three יא אריבערגעגאנגען אסאך אסאך pages שוין האלט שוין א גרויס חלק יעצט אז מ'רעדט היינט מיר ענדיגען אוהל מ'וועט אנהייבן מיט צידה. כאפט מען חיות וכו'. And then וועט מען גיין צו צו one at a time. Okay? צידה און אם ירצה השם עפט מ'וועט אנקומען אם ירצה השם באלד צו שין י ח, אפשר אסאך אז מיר וועלן שין י ח. זאגט די הייליגע, מיר האלטן דא ביי מיטן משנה ברורה עוד כתב. עוד כתב האט מען געזען אזוי נעכטן אז א גרויסע א גרויסע א גרויסע כלי א גרויסע pot א טשולנט טאפ א זופ א ריזיגע טאפ איז דא א פראבלעם פון א אוהל אויב דו באדעקסט עס. מען האט געהאט אזוי ס'איז דא וואס דינגען זיך אז אפילו א גרויסע אוהל חזון איש האט זיך געדינגען אינגאנצן מיט דעם שביר אז ס'איז נישטא קיין פראבלעם און אפילו אויב איך האלט נישט פון די מיט חזון איש איז געווען א שלמה זלמן האט געזאגט anything וואס מען זעהט אויף דעם אז ס'איז א cover איז נישט קיין פראבלעם ס'איז אפילו א גרויסע but משנה ברורה האט נישט אזוי געהאלטן לגבי כ'מיין אפשר א הענטל יא אבער כ'מיין צו זאגן לגבי א גרויסע נישט און מ'העט נישט מעגן באדעקן מיט silver foil אזא מין זאך so לאמיר זעהן ווייטער עוד כתב די טיש קעסטל טיש קעסטל איז א טיש וואס האט א קעסטל אונטער דעם א drawer. שנשמט כולו מן השולחן, די גאנצע זאך איז ארויס פון די פון די טיש, אם יש טפח בעומק חללו, אויב ס'איז דא א לאך אינעווענדיג א טפח, אסור להחזירו שעושה אוהל, ער טאר עס נישט צוריק לייגן אין די inside די טיש, ווייל ער מאכט עס צו אוהל. איז דאס זייער א שווערע שטיקל חיי אדם, דאס איז א שטיקל ווייטער די חיי אדם פון פריער, זעלבע חיי אדם, ער איז מסביר דעם שטיקל, ווייל די קשיא איז, חזון איש פרעגט די קשיא אז לכאורה איז דא איז דא וואס וויאזוי ווערט א אוהל דא? לייגסט אריין א drawer וויאזוי איז דא די אוהל? סאיז די טיש ווערט די אוהל די טאפ און די drawer ווערט די ווענט איז לכאורה האסטו עס געמאכט פארקערט right? האסט געלייגט ערשט די ערשט די טאפ און נאכדעם די bottom און האט אנדערע קשיא בקיצור איז אביסל א שווערע שטיקל אבער זענען מסביר דא אז אפילו לויט די חיי אדם זאגט רבי שלמה זלמן אז א מענטש עט האבן א טיש וואס איז דא ער האט נאר איין לעדל, און לייגסט צוריק איין לעדל, די פיצי, איך מאך א פיצי ווייניגער די אויל, צו איך ווייס, דאס איז not called מאכן א אוהל. די גאנצע פראבלעם איז נאר ווען איך מאך צוויי לעדלעך, למשל האסט געהאט א ריזיגע זאך פון צוויי לעדלעך, let's say, what's the called דאס מיט טאטאל זאכן, בקיצור האסטו לעדלעך, און אנשטאט איינס לייגט ער יעצט א מאכט ער פון דעם צוויי, וועט יא זיין א פראבלעם, ווייל מאכט פון איינס מאכט ער צוויי, דעמאלטס כאילו לייגסט צו נאך א אוהל, א צווייטע אוהל, okay. לאמיר גיין ווייטער, וכן מותר שקונה שלאף באנק, די מענטש האט אזא טיש וואס איז דא א א מען קען עס נוצן צו שלאפן אין אזא box, און איך מיין אז אסאך האבן גענוצט אז שפעטער האט מען עס געלייגט די מען האט געלייגט די די האלץ on top, מען קען נוצן אויך פאר א טיש, טיש און נאכדעם שלאפן אין דעם, אזא זאך. שיש לו כיסוי ואינה מכובסת בצירים, די כיסוי וואס באדעקט עס איז נישט צוגעבאהאפטן מיט א ציר, מיט א hinge, איז אין להחזיר עליה כיסוי דיש בזה משום עשיית אוהל. כל מקום, אין למחות ביד הנוהגין להקל. יעצט, אונז ווייסן דא אז א גרויסע זאך איז א פראבלעם, we don't know how big. יעצט א ט יעצט א שלאף באנק ווייסט מען אויך נישט ווי גרויס ס'איז געווען, אבער מסתמא געווען גענוג גרויס אז א מענטש זאל קענען שלאפן אין דעם, so עס דארף זיין גאנץ גרויס. so אויב א מענטש האט זייער א גרויסע זאך איז א פראבלעם, איך ווייס אפשר א ריזיגע, אזוי האט מען געזאגט, אפשר א ריזיגע טאפ פון commercial, איך ווייס וואס פון אזא מין זאך. יעצט שטייט דא אזוי, מכל מקום זאל מען נישט מוחה זיין איינער וואס טוט עס יא, און באדעקט עס יא. let's איינער גייט מיט silver foil און באדעקט דעם ריזיגן טאפ, יש לומר מי שיסמכו הם דעת הראב"ד והרשב"א שהביא לקמן בסעיף קטן מ"ט, וגם דעת הב"ח, עיין שם עיין ביאור הלכה, אז די אלע וואס האלטן אז זיי דינגען זיך, זיי האלטן אז וואס? אז ס'איז מותר. so מ'זעט איינער טוהן די ריזיגע טאפ קען מען נישט מוחה זיין, און מ'האט געזען אז אפילו ס'איז ריזיג, איז דא א חזון איש וואס האלט ס'איז מותר, אדער אפשר יעדער האלט אלס א מותר אויב ס'איז א הענטל, ס'איז דא א הענטל אויף דעם מ'קען זעהן. if you putting silver paper איז א שטיקל פראבלעם. חסרה טפח איז געשטאנען אזוי, די גאנצע זאך וואס מ'רעדט דא איז אז ס'פעלט א טפח, אז ס'איז נישט קיין אנגעפילטע, האסט א soup pot, ריזיג, פאר א גאנצע האטעל, okay, פאר הונדערטער מענטשן. אדער עס איז אין דארטן די בית התבשיל פון בעלזא, אדער ריזיג, you talking about huge. יא, אבער ס'איז נישטא קיין, ס'פעלט נישט אנגעפילט זופ ביז אויבן, ווייל אפשר גייט אנקומען מער מענטשן. ס'האט אנגעפילט ביז די top, נישטא קיין טפח אינצווישן, און נישטא קיין אוהל דארט, ממילא מעגסטו באדעקן. אם אין קיין אוהל, אלא שחסרה שיש מהכיסוי עד מה שבתוך הקיבה טפח משום הכי מיקרי אוהל, ודעת הראב"ד והרשב"א בכל גוון אין כיסוי אין כלי משום אוהל זאל זיך אזוי ווי פריער. והא דאס בגמרא, די ראב"ד און רשב"א זיי האלטן אז ס'איז אסור, פארוואס איז עס אסור? ווייל זיי האלטן אה מיין sorry sorry, זיי האלטן אז ס'איז מותר, איי שטייט דאך אין די גמרא תקיבי און אנדערע די גרויסע כלי, די גרויסע כלי איז יא אסור, לערנט ער א אנדערש פשט אין די גמרא וואס ס'מיינט, נישט די פראבלעם איז אוהל, נאר מפני שנראה כמשמר, משמר מיינט אזוי ווי דו זיפסט עפעס אויס. okay, רוצה לומר כאילו מסנן את הפסולת ונוכל להחמיר כדעת שלחן ערוך שהיא דעת הרבה ראשונים ועל כן חביות גדולה של מים אין לכסות כולה בשבת כשאינה מלאה כולה. טארסט נישט באדעקן אויב ס'איז נישט אינגאנצן אנגעפילט, והנוהגין להקל אין בזה בלזה אין למחות בידם שיש להם על מי שיסמך כנ"ל בסעיף קטן מ ח. okay, so מזל טוב אויף הלכות בונה סותר מכה בפטיש אוהל one גרויסע ענין, און now צידה. What time is it? We still have time, right? Okay. איין זאך פאר מען ענדיגט, דאס איז איין זאך אפשר וואס מ'קען אפשר, מסתמא נישט יעדע זאך אויסגעשמועסט, אבער ס'איז איין זאך וואס מ'קען נישט, יו קענט מיס איט, איז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת וואס זאל זיין מיט magnet tiles. Okay, it sounds weird, ווייל אסאך אלע קינדער שפילן magnet tiles מיין איך, אבער וואס מיט magnet tiles? דו בויסט magnet tiles א הויז, okay, און דו שפילסט נעמסט מיסטער קאפאלאטשקי, מיסט פון די מצוה קינדער, דו לייגסט אים דארט אריין מיט די אנדערע באבע מיט די זיידע, מען שפילט חופה, מען גייט ארויף, און ווער איך ווייס נישט וואס. יא, so ווען דו שפילסט אונטער דעם, הייסט דאס האב איך געשפילט מיט א אוהל אדער נישט? וואט יו זעי רבי? לכאורה יא, ס'איז א שטיקל פראבלעם. און מ'האט געזאגט אזוי, ביי בויען, ווען רעדסט פון Legos, דו בויסט א וואנט, איז דא א היתר, מאכסט עס יא tight, נישט tight, עראי'דיג, צונעמסט עס. אבער ביי אוהל נישט דא די סברה, אוהל עראי, אויב ס'איז געמאכט צו נוצן אונטער דעם, איז א שטיקל פראבלעם. איז ווען מ'לערנט אלף בית אפשר וואלט געדארפט זיין א פראבלעם, אבער כ'האב גערעדט מיט, בעסער געזאגט, כ'האב מיך פארהערט אמאל ביי א רב אויף הלכות שבת, ס'איז געווען רב אבערפעלד הייסט ער, אפאר שעה האט מען זיך פארהערט, very nice guy, אפילו עס sound ווי א לאנגע צייט, ער איז געווען זייער very nice guy. האב איך אים געפרעגט די שאלה, וואס איז דא מיט דעם, וואס איז דא מיט Lego, מיט what's it called, דו לאזט נישט דיין קינדער שפילן? האט ער געטענה'ט, אזוי האב איך געהערט אויך פון ר' שמחה שטראלי אזא טענה, שמעתי אז ר' שלמה זלמן האט אזוי געזאגט אויך, ביי ענדליכע זאך, איך ווייס נישט, איך האב עס נישט געזען, אבער די רייע סברה איז אז אפילו ביי אוהל עראי, דאס איז נאר אויב ס'האלט זיך עפעס אביסל, ס'האלט זיך עפעס. ס'קען נישט זיין אז ס'פאלט אראפ מיט איין בלאז איז עס עפעס. ס'הייסט אויב וועסט מיך זאגן אז א מענטש מאכט מיט Lego אפשר וועט זיין ערגער. אבער magnet tiles איז nothing, דו געסט איין א wrong touch, ס'האט גענומען צייט ביז די עולם געוואוינט זיך צו און וויאזוי מ'שפילט מיט דעם אפילו, ווייל ס'איז ממש איין wrong touch and it's over. טענה'ן זיי אז אזא שוואכע זאך איז נישט קיין אוהל, ס'איז נישט קיין אוהל עראי אויך נישט. so אפילו איינער וואס וויל מחמיר זיין ווייל ער האלט ס'איז דא אנדערע וואס זאגן אז נישט, ס'איז דא אסאך וואס שרייבן אז נישט, ס'דא ספרים וואס ס'איז געשריבן נאר אויף די דריי סימנים, אויף בונה, סותר, מכה בפטיש מיט אוהל, אלע זענען מחמיר, מכון לשבתך איז מחמיר, אסאך זענען מחמיר. so אפילו איינער וויל מחמיר זיין, זאל ער מחמיר זיין פאר זיך, so אויב ער דארף שפילן מיט זיין קינדער, ער זאל שפילן מיט זיי, אבער ער זאל נישט שפילן, ער זאל נישט מאכן דעם, that's it, ער זאל נישט מאכן די אוהל. מאך עס נישט. די שאלה איז נאר ווען צאמלייגן, so לכאורה פראבלעם פון סותר, דו ווארפסט צאם א אוהל, און וואס איז אויב די קינדער, היינט די עלטערן ארבעטן פאר די קינדער, זיי זיי זיין דארפן זיין דער וואס פאקט צאם, איז אזוי, first of all די קינדער אליין, right, one at a time, איך מעג זיי ארויס נעמען די clicks, איך מיין די magnet tiles צו שפילן, איז דעם איז דא, so עס קודם כל like געזעהן, ס'איז דא אסאך זענען מתיר אז ס'הייסט נישט קיין אוהל, און אפילו אויב זאגסטו ס'הייסט יא אוהל, איז דא א שולחן ערוך הרב אין סימן שין א', וואס ער האלט אז מען קען געבן אזא מין א זאך וואס איז נישט קיין עסן, מעגסטו געבן פאר א קינד, אפילו די דין איז מ'טאר נישט געבן א איסור פאר א קינד, אויב די קינד וועט מאכן פון דעם ווייטער א איסור, אבער אזא מין זאך וואס איז נישט קיין עסן איז א מיקל. If you remember, מ'האט גערעדט דארט פון א פאל ווי ס'איז דא דארט bells אויף א קלייד, און די שאלה איז צו ס'מאכט א, עס איז דא א איסור אדער נישט, משנה ברורה זעצט איין אז מ'האט אראפגענומען די מיטן פון די bell, שולחן ערוך הרב האלט ניין ס'איז דא די bell דארט, ס'שאקלט זיך, ס'מאכט noise און מ'מעג עס טון. אזוי האלט די שולחן ערוך הרב. so לויט דעם וואלסטו געמעגט געבן פאר דעם קינד די זאך ווייל דו ווייסט ער גייט עס נוצן, אבער צאמלייגן like we say איז קען זיין אז somebody does מער ווי שני, does let's say א שני, טוט אדער פארקערט like we say, ס'הייסט שני מיינט אונטן פון אויבן. אדער טוט עס נישט אין נארמאלע וועג. אויב מ'קען זאגן אז ס'דא אזא זאך, ווי סעד, חזון איש האלט ביי סוי ס'איז נישט דא אזא זאך, ווייל אויב אפשר יא, עס קען זיין אז ער שטויסט די זייט ערשט, right, ער שטויסט די זייט פון די magnetize, אפשר וועט זיין, אפשר איז איז מותר, because ווי said anyway ס'דא מענטשן וואס האלטן אז ס'איז מותר, so זיכער even if דו וועסט זיך דינגען מיט די סברות איז דא נאך אנדערע סברות. זאגט די הייליגע מחבר שין ט ו סעיף א', צידה. so צידה, צידה איז עובר אויב איז געווען אין די משכן, קודם כל ווי איז געווען די מלאכה אין די משכן? אין די משכן איז עס געווען ווען מען האט געפאנגען תחשים מיט די חלזון פאר די בלו א. so די די תחש, די וואס האט געהאט אלע colors. אדער אזעלכע מינע חיות מען געדארפט פאנגען, so דאס איז געווען די משכן. יעצט any חיה וואס מען פאנגט איז אסור מן התורה, דאס איז ווען דו פאנגסט א חיה וואס that's 100% free, ס'איז א פייגל וואס פליט ארום, יא, ער איז נישט אונטער גארנישט קיין קיין זאך, קיינער האלט אים נישט גארנישט, און דו ברענגסט אים אריין אין זיין פיצי cage, פון אנדערע פון אינגאנצן free צו אינגאנצן caged up, דאס איז געהעריג איסור מן התורה. וואס איז זיין איינער מאכט עפעס אינצווישן? ס'הייסט לאמיר זאגן איז דא א פייגל פליט אין גאס, פליט אריין אין צימער און איך פארמאך די טיר, right? אדער אפילו קלענער, א קאץ פליט אריין אין דיין בית כסא און you fast close the door, זאל נישט ארומלויפן דיין גאנצע הויז, צרות צרורות. האסטו עובר געווען? so יעדע זאך, ס'הייסט די דין איז לית ביי א זאך וואס דו מאכסט אים קלענער אבער ס'איז נישט אינגאנצן געכאפט, איז דא א איסור דרבנן. so לאמיר זען, מ'גייט צוביסלעך גייט מען אלעס פארשטיין. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף א', הצד ציפור דרור, וואס דאס איז א פייגל וואס פליט ארום, ער איז נישט מקבל מרות, ער וויל נישט קיינער זאל אים האלטן, so דו פירסט אים נאר צו געבן א touch, ער פליט ארום פון איין פלאץ צום צווייטן. גראדע איך האב געקוקט אביסל אויף הלכות שילוח הקן, so דארט עפעס א ספר, ער זאגט די ציפור דרור איז עפעס א sparrow, עפעס אזא מין פייגל, whatever, כ'ווייס נישט, א גרויסע נפקא מינה. so אויב ער אויב ער כאפט איינער וואס איז צד די ציפור דרור למגדל שהיא ניצוד בו, די פלאץ ווי ער לויפט דארט אריין, די cage, די זאך, ושאר ציפורים, אנדערע פייגלעך, וצבי און א הערש, לבית אין א הויז, או לביבר, און אזוי ווי א cage, שהם ניצודים בו, וואס זיי ווערן דארט געכאפט. דאס איז געמאכט פאר זיי, די אלע פלעצער, אין אנדערע ווערטער, די פלאץ וואס איז נארמאל זיי צו כאפן, חייב איז ער חייב, ואם אינו ניצוד בו, אויב ער ווערט נישט ניצוד בו, נאר ס'ווערט סך הכל קלענער ווי פריער, איז פטור אבל אסור, אסור צו טון א דרבנן, אבער ס'איז אסור. זאגט די משנה ביוסף קטן א', הצד, היינו שפתח שער המגדל ועשו תחבולות עד שנכנס הציפור לתוכו וסגר עליו. ער האט געטון עפעס, ער מאכט אויף א טיר פון די מגדל, די פלאץ ווי ס'דארף אריינפליען די פייגל, און ער טוט עפעס כדי די פייגל זאל דארט אריינפליען, און נאכדעם פארמאכט ער די טיר, איז אפילו תפיסה עדיין בידו, חייב, אפילו ער האט עס שוין געכאפט מיט די הענט, כי בסוגרו המגדל נגמרה הצידה, ווען ער פארמאכט די טיר, דעמאלטס ווערט נגמרה, אבל מה שהכניסה לבית, נעמסט א פייגל, פליג, ברענגסט אים אריין אין די הויז, אפילו א בית קטן וגם החלונות סתומות עדיין אינו ניצוד, פארוואס? שטבע של ציפור דרור, די פייגל שאינו מקבל מרות, ער איז נישט מקבל א באלבאס, ודר בבית כבשדה, שנשמט מזווית לזווית ואין יכול לתפסו, דו קענסט אים נישט כאפן, האסט אים גארנישט אויפגעטון ווען האסט אים אריינגעברענגט אין די הויז, האסט אים נישט, דו קענסט אים גארנישט בעסער כאפן, ער איז אינגאנצן free, ולכן אינו נקרא צידה מדאורייתא. מדאורייתא וועט עס נישט זיין, ס'הייסט קען זיין ס'איז אביסל גרינגער יעצט, אפשר דרבנן וועט זיין, אבער דאורייתא איז עס נישט, האסט גארנישט אויף, האסט אים נישט געכאפט אינגאנצן, למגדל של עץ ונעשה ככלוב גדול אזוי ווי א גרויסע cage, וביבר מקרה קרפיפות המוקפין לגדלם שם, א פלאץ ווי זיי וואקסן אויף. ושאר ציפורים וצבי לצדדין קתני, די ציפורים וכן בשאר עופות, אנדערע פייגלעך, אינו חייב עד שיהיה הביבר והבית מקורה, ס'וועט זיין די הויז דארף זיין א דאך, וגם החלונות, די פענסטערס, סתומות דארף זיין פארמאכט, שיוכל לברוח דרך שם. אז טאמער אז טאמער איינער ברענגסט אריין א פייגל דא אן א דאך און אן אפענע פענסטערס, דאס הייסט גארנישט געטון, יא zero. אבער א צבי, א הערש, ושאר חיות חייב אפילו אינו מקורה וגם החלונות פתוחות, because אזוי קענסטו כאפן און דו האסט געכאפט די צבי. שהם ניצודים, לאפוקי אם הבית והביבר גדול שאין יכולין לתפסו בשחיה אחת. קענסט אים נישט כאפן מיט איין כאפ. שחיה אחת, דאס גייט זיין אסאך מאל די כלל. דאס הייסט דו קענסט אים נישט, דאס הייסט אויב דו קענסט כאפן די חיה איין try, give one try און דו כאפסט אים, דאס האסטו אים געכאפט. דו דארפסט פרובירן אפאר מאל צו לויפן, דאס איז נישט 100% געכאפט שוין. עט נישט זיין א דאורייתא. היינו בריצה אחת, שצריך להינפש קודם שיגענו, לא מיקרי צידה דאורייתא אף שהיא מקורה, ממילא הצודהו. שם בבית או בביבר חייב, ואין לקמן במשנה ברורה סעיף קטן נ ח. השולה דג מן הים, איינער נעמט ארויס א פיש פון די ים לתוך ספל של מים, ברענגט לייגט אים אריין אין א שיסל פון וואסער, חייב, דהוה צידה, אבל אם עקרו והבריחו לתוך בריכת מים, ער ברענגט לייגט אים אריין אין א ריזיגע swimming pool, איז לא הוה צידה, שגם שם נשמט לכאורה צדקה, ער קען אוועקלויפן, און ס'איז זייער שווער אים צו כאפן דארט, ואין לקמן במשנה ברורה, סעיף קטן ל ג, שוין. הצד ארי, אינו חייב עד שיכניסנו לקופה שלו שהיא נאסרה שם. כאפסט א לייב דארף זיין דווקא אין די cage וואס דאס האלט אים צוריק און ער קען נישט אנטלויפן. נאך איין שטיקל, פטור אבל אסור. פטור אבל אסור שטייט אז אויב ער איז נישט ניצוד דארט, ס'איז ער נישט געהעריג געכאפט ווייל ער קען נאך אנטלויפן און דארפסט מאכן מער ווי איין attempt אים צו כאפן, וועט עס זיין אסור. אבל על כל הסעיף קעה. על כן, ציפור דרור שנכנס לבית, אז די פייגל וואס פליט ארום, דרך פתח או חלון, אף על גב שאינו ניצוד שם, מכל מקום אסור לסגור הפתח וחלון, פארמאכן די פענסטער וועסטו נישט מעגן, פארוואס? ווען דו פארמאכסט די פענסטער האסטו עובר געווען אויף א צידה דרבנן, ווייל ס'ווערט אים גרינגער צו כאפן, און בזמן הקור, א מענטש איז קאלט, okay, די פענסטער איז געווען אפן, און יעצט איז קאלט, ער וויל פארמאכן די פענסטער, מעג ער? זאגט ער אזוי מעג מען, פארוואס? שיש צער או צינה או צער אחר, כתוב בחיי אדם דמותר לנעול אם אין כוונתו רק להציל מן הקור. אויב דו ווילסט דיך נאר פון די הייסקייט, קאלטקייט, אזא מין זאך, ואינו רוצה כלל בצידת הציפור, זוכסט דאס נישט צו כאפן, איז כיוון דאין בו צידה דאורייתא, פארוואס? ווייל ס'גייט נישט ווערן אינגאנצן געכאפט, איז אף על פי שהיא פסיק רישא, בדרבנן, און געווענליך איז עס אסור, אזוי האט דער רמא גע'פסק'נט, ער וועט זיין אסור, ער וועט זיין מותר, פארוואס? וויבאלד ס'איז, יא, פסיק רישא איינער, יא, ביי די רבנן, בעצם אבער ס'איז א פראבלעם, ווייל דער רמא האט גע'פסק'נט אז ס'איז אסור, האט מחבר געהאלטן ס'איז מותר, ווייל דא צו ושלף אריין און ארויס מיט די מיט די האלץ, מיט די מעסער, און דער רמא האט מחמיר געווען, פארוואס איז דא איז מותר, סאו ס'איז דא אפאר וועגן, אדער די ווארט איז דא במקום צער האט מען מיקל געווען, אדער איז דא וואס לערנען אז מ'האט קיינמאל נישט געמאכט די איסור פאר אזא מין פאל, און ס'איז דא ס'איז דא נפקא מינות לויט דעם. But getting late let's just finish this איין שורה, אבל בשער חי ועוף דשייך בו צידה דאורייתא בבית, אסור אף על פי שאינו מכוון כלל, דהוה פסיק רישא. א פאל ווי ס'איז א צידה דאורייתא וועט נישט העלפן די אלע תירוצים, און ס'וועט זיין אסור אפילו דו ביסט קאלט, טארסט נישט פארמאכן די טיר ווייל דו ביסט צודה דא א חיה. שכוח!